marinara, hot and spicy, margarita, Hawaiian, big meaty am be mi'n sôn. Pizzas, ie. A mae ddiwrnod pitsa, Alison. O, di, mae dyma chi un o brydiau mwyaf adnabyddus, mwyaf poblogaidd y byd. A un yn bob 3 ohono ni, bellach, wedi wneud pitsa cartref. A hwn oedd yn syfrdan bod un allan o bob 5 nawr yn berchen un o'r ffwrn bwrpasol i wneud pitsa. Un o bob 5? Un o bob 5. Un cartref yn bob 5, byddwn ni'n meddwl. Ie. Ond mae'n dipyn o fuddsoddiad. Ydy, ma fe. Ydy. Ydy, lot o pizzas. Ac yn o'r clof, siwr o fod yn boblogaeth. Wel, ie, yn hollol. Ond sy'n rhyfedd bod nhw mor boblogaidd, maen nhw'n hyblyg, maen nhw'n gymharol rhad i wneud, a maen nhw'n siwtio pawb. Allwch chi rhoi beth bynnag eich chi'n licio ar ben y sylfaen. Ond y sylfaen, wrth gwrs, sydd yn bwysig i gychwyn. Ddigon rwydd i wneud gytre, os ych chi moyn. Os na'n chi'n ffansio wneud y toes gytre, gallwch chi brynu pob math o wahanol bases. Mae rhai wedi rholio'n barod, rhai heb gluten, rhai toes wedi rhewi. Felly, sy'n esgus os ych chi moyn gwneud pizza gytre. Ond os ych chi moyn wneud e hefyd, gallwch chi wneud y toes eich hun. Anodd i wneud adra, sy'n cymryd tipyn amser sy'n Na, yn yw, chi'n gofod mae eisiau berem, a mae eisiau fflwr bara. Felly, chi'n gofod aros i'r toes i godi gynta. Ond heblaw am hynny, mae'n ddigon rwydd i wneud. A wedyn y saws, rhad unwaith eto, tinio tomatos a bach o halen. Unwaith eto, chi'n sôn am gynhwysion rhad. A rhaid chi gofio, taw, pryd y werin oedd e, blynyddau môr yn ôl, ac fe gafodd ei greu gyntaf yn Naples i'r werin, just toes a bach o saws tomato, bach o gaws ar ei benne, a beth bynnag arall chi'n gallu ffindo. Ie, a'r un syml yna, wrth gwrs, yw'r clasur, ydy fe? Wel, ie, y margarita. Hwn gafodd ei greu yn Naples gynta i'r frenhines margarita, oedd ar daith yno. A'r lliwiau, wrth gwrs, lliwiau'r eidal, felly y gwyrdd y basil, gwyn y mozzarella a coch y saws tomato. Yn syml iawn. Nawr, beth yw'r gyfrinach? Fi'n gwybod pawb a'i farn ynghyd â beth sy'n gwneud y pizza gorau. Mae'n gorfod denau a dim gormod o beth ar ei benne. Chi'n moyn i'r toes fy'n grisp a dim gormod o bethau sy'n ei hala fe'n sogi. Felly dyna chi mae'r Eidalwyr yn credu yw'r pizza delfrydol. Os ysda ti ddim ffwrn, a mae 4 mas o 5 cartre heb ffwrn, felly mae dy ti sosban arbennig yna, dos ffrimpan arbennig? Na'r her yw cael y ffwrn yn ddigon twym i grasu'r pizza, fel bod chi'n cael y pathelli bach tywyll yna. Os nag os ydych chi ffwrn bwrpasol, mae hwn yn gweithio'n eitha da, sef ffrimpan haearn, fel cast iron. Felly, chi'n rhoi hwn mewn gynta, nes bod e'n dwym. Chi'n rhoi'r ffwrn ar ei dymeredd twyma, a wedyn chi'n rhoi'r pizza mewn o'r hwnna gynta, a wedyn mae'n cynnal y gwres, felly mae'n gwneud e hyn o'n dwyma. Beth ydy tymeredd popi pizza i fod yn yr popdis pizza? 500 gradd ec. Bron yn ddiwaith popdi? Beth yw 200 a hanner, 300, felly dwi ddim rili ddigon twym i gael y blas delfrydol. So pan i ti'n rhoi y ffrimpan mewn gynta, mae'n coginio fe o'r gwylod hefyd wedyn, ydy fe? A wedyn mae rhai yn gweud rhoi'r grill mlaen fyd, felly chi'n cael y pathelli ond niw. Bob ddim mlaen. Yn hollol. Felly wedyn at y toppings wedyn, fi'n licio ni'n syml gyda just tomatoes a mozzarella, gymaint o beth o gallwch chi ddewis. Syniadau fan hyn dy fi yn y blaen, olives, wrth gwrs. Os chi'n licio pethau fel salami, mae yna salami soft meddal, gallwch chi roi fel selsig ar ei benne. Mae hefyd artichokes mewn jariau, un o'r rhai mwyaf poblogaidd yw hwnna, y carciofini, fi'n credu bod nhw'n galw hwnna. Wedyn, fan hyn mae dy fi un i rywun falle sy'n licio mwy nag un blas. Falle hwn... Ffordd dda i sbwylio pizza sy'n fyna. Mae hwnna'n gwestiwn mawr wastad, wyt ti fod i roi pinafal ar ben pizza? Na. O, wain am ddim licio fe. Lot o bobl yn licio fe, plant yn licio fe. Felly, pinafal a ham, nid at pawb. Beth arall mae pobl yn licio wneud fyd, i roi cynwysion ffres ar ôl i'r pizza ddod mas o'r ffwrn. Felly peth fel tomatos, a parma ham, a dail rocket. Felly hwnna yn cadw'r pizza'n ffres. Na un peth os chi yn rhoi cynhwysion fel hyn mewn yn y ffwrn, maen nhw'n mynd i wywo neu crasu gormod. Felly os ydych chi ddail, rhowch nhw dan y caws. Mae'r caws fel sy'n cadw nhw'n yn ffres, felly yn atan nhw rhag crasu. Felly ti ddim yn licio hwnna wain, draw ar rhywbeth gwella, bod ti yn... Ie, mae hwn i fod yn ticio'r bocsau dy well i fi. Ydy. Hwn yn cynnwys wy yn y canol, felly unwaith eto, nid pawb sy'n licio hwn, ond mae'n fel tebyg i'n brecfast, felly sbigoglis. Chi'n gwywo'r sbigoglis gynta, bach o ddŵr berw ar ei benne, gwasgu'r dŵr a rhoi twmpathau
o sbigoglis gyda wy yn y canol a un digon syml fyna. Na i gyfadda, dwi rioed wedi cael yr yna. Wyt ti wedyn yn craco'r wy ar ei benne a roi yn y ffwrn a mae'n coginio yn y ffwrn? Ydy, yn amrwd. Bach o olew ar ei benne, Ie. a wedyn mewn yn y ffwrn a fydd eithaf goginio. Felly, os chi'n licio'ch wy sydd ddim rhy galed, dynwch y mas fel bod yn llifo. Mae hwn sy'n lyflu am hwnna, bod chi'n dorri, chi'n cael y melyn o'i lifo fel saws bron o bod. Mae'n neis. Neis, ie. Na, mae hwn yn un diddorol fan hyn, achos does dim tomatos ar A hwn. sy'n pawb yn licio saws tomato, felly un gwyn, pitsa gwyn, gyda tatws wedi dorri'n fan, tatws fel Jersey Royals neu tatws newydd sydd enfro math o beth, a wedyn caws gwyn, caws gafar, mozzarella, gallwch chi rhoi caws fel brie, math na o beth hefyd, perlwen fydda neis, a wedyn bach o winwns coch wedi dorri'n fan. Ti gwasgaru'r tatws i gyd y fan ar ben yr... Wedi torri'n fan ar ei ben yn amrwd, a wedyn maen yn grist. Mae'n gwneud lot o pizza yma'n Ffrainc, ti'n gwybod, lot o fel creme fresh a tatws ar ben y pizza fyna. Ond caws gafr sy'n eitha neis gyda hwnna fyd. A i gloi, mae'n siŵr am hwn? Wel, mae yna pizzas melys i gael. Hwn oedd yr unig un o'n i gallu ffindo bod yn ei fita. Grawnwyn, caws ricotta, bach o fel ar ei benne, a dail rosemary. Ond wi wedi gweld rhai a siocled. O! Ti hwnna'n mysio ddrwg i fi? Pe dyn ni'n gweithio nes ti glod amdano? Fy'n melys, ti'n gallu meddwl? Percy pigs ar ei benne. Y losin pink na wedi toddi ar benne. Ond hwnna ddim yn taro deiddeg. Ond digon y gaws y ben o'n... Syml yw'r gore, yn dyfe? Syml, carpedau syml. A bita fe dy ddilo, wrth gwrs, yn dyfe? Heb os. Ie. Diolch yn fawr. Mae dyn ni waith bita fan hyn, no? Oes, ie. Oes, wyd. Gyn i siarad yn aim amdani, os ti isio? Diolch, Alison. Diolch yn fawr iawn.